Niin, että minulla on vaja panna laakriset kokoon. Tullut matcha ja sen päris okei. Suottele, kun minun piti menemään. Mulle oli tehty broneerin kolalla ajalla. Tällainen päivä oli niin tore. No. Niin mä näyttätte, kun mä viimattiin teille filmisen ja mä olin oh my god, sinne niin palaa. Tere tulemast uude vlogi. Täna on meil 4. august ja reede. Ja minä lähen homme Tallinnassa. Ja ma vist lähen jälle Alisa oma workshopile. Ja siis ainult beginneritele. Mitte sellele, mis on juba edasi olnud tale, sest ma tunnen, et ma sellel teisel, kes mis on nagu edasi jõudnud tale, ei ole nagu nii nagu minu ütleme nii, et ma veel ei ole sellel tasemel ja ma ei jõua seal nii kiiresti järgi igades, võibolla lähen sellele ja siis pühapäeva hommikupoole lähen ma siis Pärnusse. Ja seal hakkab meil suvelaager, enti suvelaager siis, kus ma ise ka olen. Ehk siis ma olen ise ka Eesti Nõrtadan suvimus. Ja see suvi on siis neil laager. Ma pole kordagi sellest laagrist käinud ja see on nüüd esimene kord ja esimene laager see suvi. Nii et I'm very excited ja see kestab 3 päeva. Ning meile tulevad siin igast õpetajad, noh, treenerid ja meile tulevad ka mingid igas väga palju inimesed nagu õpetama igast asju ja igast töötada nagu ikka laagrites. Ja praegu ma olen tööl, ilmselt te saite juba aru, koristan siin. Nii, kuna ühes toas läks pirn läbi, siis ma pean nüüd minema poodi, kuna meil ei ole seda pirni nagu olemas. Meil olid mingid pirnid, aga lambipirni mõtlen siis. Mingid pirnid olid, aga need ei sobinud, nii et ma nüüd loodan, et poes ikka on seda pirni. Ma hakkan nüüd pakkima enda asju, sest homme hommikul ma olen juba bussiga Tallinnasse, nii et mul on vaja panna laagrised kokku. Ja ma absoluutselt ei tea, mida ma sinna kõike laagrisse peab võtma kaasa, sest meil ei ole mingit nimekirja tehtud. Sest no, tavaliselt on nagu, et mis peaks laagrisse kindlasti kaasa võtma, aga no, I don't know, võibolla ei ole ka. Ja ma panin just ahju banaanileiva. Ja see on üks retsept, mis peaks nagu väga lolli kindel olema siis nii-öelda. Et noh, see nagu on väga paljudel toiminud. Ja ma loodan, et mul toimib ka, sest mul ei ole mitte ükski banaani leiva retsept veel toiminud. Kõik on lihtsalt ära vajanud. Nagu paisub ja siis väga pere. Aga jah, ma loodan, et see jääb ilusti. Võtan selle kohvri. Jumma. Nii, tere hommikust. Täna meil on siis 5. august. Ja mul läheb 7.47 buss. Ja praegu kell on mingi 42 vist või? Ja ma tulin varuga natuke varem, sest siin see peatus on nagu
väga selline, et sa võid tulla nagu mingi 3 minutit varem või sa võid tulla nagu mingi 5 minutit hiljem. Ma jõuan siis linna kell 12 ja seal pean siis võtma endale takso. Ning kello neljast on siis Aliisa workshop, kuhu ma siis lähenen ju. Ja pärast õhtul ma ei teagi, ma arvan, et õhtul ma lihtsalt chillin kuskil või siis käin kuskil, ma ei tea veel. Siin linnas. Mina ei tea, millal ma viimati. Okei, ma tean bussis. Mul oli see nägu, on ju? Nii. Ja see nägu oli sellepärast, sest mu võtmed, korteri võtmed, jäid maha. Ma olin reaalselt, ma hakkasin tulema bussist maha või sealt praamist maha. Läksin juba bussi peale. Ja ma poole trepi peal võtsin, ma ei nagu teist võtus meil, okei, mul jäi kohanud. Pidin panema enda kohtri. Mul on praegu siin 100 asju peale, sest ma ei tea, et lõgus nii palavad. Aga ma pidin panema enda kohtri sinna bussi jaama kappi, enju. Aga need kappid olid full täis, mitte ükski on vaba. Ja siis seal oli mingi naine, kes tuli vist kuskilt Rootsist. Ja ta rääkis meie vene keelt, aga ta rääkis ingliskeelt ka. Nüüd ma midagi sain aru ikka. Aga tal ei olnud sulla raha. Ja siis ma vahetasin enda viieka temale nagu sulla või mündideks. Ja siis ta ei mingi tänki. Sa tõi mingi ilgega oma jää, et kuidas ta mulle nagu kannab selle tagasi selle viieka. Aga siis me saime lõpuks. Ma tõen pean mõtlema praegu. Ma olen siin ja ma pean saama üle sisse. Ja siis ma olin okei. Ma ei viitsin oodata, sest ma juba olin seal mingi 3 tundi ootan. Ja siis ma vaatasin, et ülemistus on juba need kapid. Ja noh, igal pool on tegelikult need kapid. Ma lähen nüüd ülemistesse ja ma loodan, et seal on kapid vabad ja ma saan sinna panna. Tervisin Rootsis risotti ja ma tervisin tal matcha ja see on päris okei, aga see vist on tavalise piimaga, nii et see on natuke halb. Ma nagu unustasin selle täitsa ära, et nad teevad ju tavalise piimaga. Ma ei ole kindel, aga ma usun, et see on tavalise piim. See siin, see hotel, kuhu ma pidi minema. Mul oli tehtud broneering valel ajal. Ja ma ei saa siia hotelli. Ja ma nüüd ei tea. Ja see mees ütles, kes on neid asju tegi, ainult ütles, et alla 200 ei saa mingid tube ega midagi. Nii et ma ei tea. Ma ei tea. Täiesti pikkis. Ma võtsin lastekausi ja kanaga. Nii et teist testime seda. Ma pole varem sellest söönud. Siin nagu selles pokepoolis söönud. Ma lõpetan mõtlen, kas osta seda. Sest see oleks nagu journaliks. See on nagu lihtsalt siuksed lehed. Ja see tekst on päris hea. Ma ei võiks siin ühe suukse. Siin sa saad nagu planeerida nii kata. Good job! Wow! Ma olen nii väsinud. Aga ma olen käinud kirjuti pesus. Ja siis ma olen vist kohe magama, sest ma olen väsinud. Jah! Energia! Tantsides. Ma räägin sellest natuke. Täna
workshopil. Mul hakkas süda jälle jama. Sorry, see pitsu. Ehk siis. Tund aega ja natuke peale oli workshop olnud. Tegime nagu kava läbi. Ja jälle hakkas süda nagu käima. Niimoodi nagu see teeb vahepeal. Ehk siis ma ei saagi aru. Vist kui ma nagu pingutan või kuidagi ärna. Kui ma teen nii-öelda trenni, siis see tavaliselt tuleb. Ehk siis. See hakkab lööma hästi tugevasti. Ja siis nagu kas ma olen vist rääkinud ka sellest varem? Aga igatahes hästi kiiresti hakkab süda lööma, nagu pupardama. Nagu läheb rütmist välja. No põhimõtteliselt siuke värk. Ja siis see mul oli seal. Ja ma jõin ilusti. Ma hakkasin kohe vett jooma igaks juhuks. Sest no, ma ei tea, see kuidagi nagu aitab. Ja siis ma natuke üritasin nagu vaatama. Just pidimegi tegelikult vaatama, kuidas Aliisa ja siis Joseph nagu tantsivad. Eks siis see oli nagu väga hea. Ja siis ma juba mõtlesin, ma lähen klassist välja. Ja ma olin nagu, oh my god, ei, miks praegu? Ja siis ma ikkagi ei läinud välja. Ja ma olin seal sees. Ja siis see nagu vaikselt läks üle. Aga kui mul on see nagu sellel päeval olnud, siis on nagu see südavärk, siis ma olen pärast nagu nii väsinud. Ära no, miks? No, ma ei tea, mis asi see on rääsud. Ja me ei ole leidnud, või nagu arstid ei ole kasutanud, tead, mis see siis on. Ja me just mõtlemegi, et peaks just uuesti minema, et uuesti mingid kontrolle tegema. Ärna, peab midagi tegema. Good morning. Ma olen super väsinud. Täna pean minema Pärnu laagrisse. Ja kell 11 läheb. Ja kell 11 läheb buss. Ja kell on 9.07. Nii et... Ja... Ma nüüd Pärnus Tamsaare koolis. Nii meil sai see esimene loeng läbi ja nüüd me lähme esimese trenni ja see oli. Esimene trenn on siis mingi kertu, ma ei tea, mis kertu tuli. When love comes in and takes you for a spin. Tule ei lähme. Juhu! Ma võtan ka jalamud ära. Vau, me oleme Pärnu beachil. Vau, ma pole kunagi see käinud. Juss! Okay, let's go back. Juhu, me lähme läbi linna palle ja loo. Nüüd lähme poodi jäätist ostma. Minu juuksed on suht reisid. Nii et. Okei, päris minnud majad. Tšau, ma tean, ma räägin panda praegu, ärge ära ehmatage. Aga käsin just pesemas ja ma ei võtta veel nagu, ma ei pesma seal nagu ära. Nii et ärge mõelge, et ma siin mingi, ma ei tea. Ja tõs jah, ma olen hull välja praegu. Aga tänane päev oli nii tore, nagu täiesti pekkis. Mul oli nii tore. Üle pika aja mul oli nagu actually tore. Nagu reaalselt ma ei muretsen mitte millegi pärast. Nagu reaalselt
Esiteks me käisime seal Kerturaja. Kerturaja just. Tema tunnist käisime ja me olime tunniajaga õppisime ära ühe korra ja me tegime sellest tunnist ajast nagu veel 15 minutit umbes sooja. Ehk siis me õppisime mega kiiresti nagu korea ära ja me filmisime ka veel selle tunniaja jooksul. Nii et nagu super kiiresti ja nagu see tuli nagu päris hästi välja ka. Esiteks, meil oli tegelikult üks lastekaitse mingi loeng, see oli tegelikult suht nagu, ma ei ütle, et igav, aga see oli vaata nagu see jutt, mida nagu oled juba kuulnud igalt poolt ja noh, siuke loeng. Et see oli tore, aga lihtsalt juttu olen nagu kuulnud ja ei olnud nii nagu põnev või kuidagi. Aga siis meil oligi mingi oode vist ja peale seda oodet läksime siis selle Kerturaja tundi. Ja peale seda tundi läksime sööma kella 9-7. Ja nüüd me oleme mingi tiksunud, me käisime poes. Me käisime ujumas. Ja siis me läksime ossime talle jäätist. Ja nüüd ma käisin pesemas ja kell on 20 ja siis me peame väikseid, mille me vaatame, et nad oleks ikka tubades. Ja me oleme kolmekesi selles toos. Ise ma pole ruumtuuri teinud, aga ma teen äkki homme. Või ma ei tea, sest praegu meil on nagu asjad suht laiali ja no ma ei taha väga näita. Also mul kuupus küüs ära. Homme lupab vist 31 kraadi. What? Kuidas? Ma ei tea. So yes, see on siuke väikene update teile. Nii et, jah, mul on väga tore olnud täna. Väga tore. Amazing. Juu, vaadaks seda. Mul oleks nagu need kleebitavad küüned, aga mul ei ole. Rommikus kell on 7:30. Ja tegelikult märkasin tund aega varem ja Agnes on ka vist üleval. Aga Miia veel magab ja ma tulen. Ma tulen rinda tähelt. Ja nüüd kuulad. Ja praegu on natuke tuul. Aga jah. Ma ei tea, millal ma teid updateisin, aga meil oli vahepeal Irina tund, kus me õppisime siis house'i ja see oli tegega. Ma just panen endal Instasse reelsi ka varsti, aga nüüd meil oli vahepeal söömine ja mingi loeng. Ma just vahepeal ainult 15 peal ja nüüd me lähme uuesti Irina tundi, aga nüüd me lähme lihtsalt veekeskusesse. Ja praegu on õues 34 kraadi. Kõrras, et nagu föön on. Kuidas me ütleme, et see on pärmefön. Igates, ja Saaremaal olid just siuksed rahepallid. Ja Pärnusse lubati ka mingi äikestega, nii et ma ei tea. No praegu on küll nagu väga buumilm, nii et jah. Kui ma viimati teile filmisin ja ma olin nagu, oh my god, see on nii palav. Wow. Yes. Ja oksad lendavad. Ja seal on mingid oksad. Okei. Reaalselt vihmaga sajab ja me peaksime minema 20 minuti pärast sinna majja, aga ma ei tea, nii suur tuul on. Nagu, OMG. Ja siis inimesed jooksid rannast siit nagu täiega ära, just.
Jaa, inimesi jaksavad. Hello, vlog! Mida? Oh, crazy värk, vaata puu, täitsa 9. Jaa, täpselt. Oh my god! Tere hommikust! Ja me hakkame enda asju vaikselt kokku pakkuda. Jõule sa vist reiga tuul. Ilusus sõnava ja... Eks meil on siin jalanud reiul. Siia me saame jalanutama. Nüüd lugedasi. Siia me saame tuule vannituppa. Nii meil on siin esimene, teine ja... Kolmas meeldib siin. Nii, ja see on väga ilus lamp siin. Meil on saun, mida ma ei kasutanud, kõik on ilus, väga ilus. Ja nii, siin on väga märg ja tush. Me jõuame kööki, meil on siin külm kapp, siin on üks asi sees. Siin on mikrofonahi, rööster, kohvikann, toolid. Rõudepesumasin, kraan, kõik asjad. Ja meil on... Mitte midagi. Oot. Kas sa teid siin? Meil on siin nõud, mida me ei kasutanud. Meil on mõeldas. Selle me tegime enne voodiks. Ja siis meil on siuke väga nupukas telekas, milles sa vajad nõud tööle. Ja siis sa vajad selle pärast nõud. Crazy värk. Jaa, meil on siin papa kolm. Lähme magamas võtma. Siin on meil suur kapp. Meil on siin... Okei, noh, parem seal kusin. Nii, opsiõmme tivio. Yes, fantastiline. Nii, let's go. Meil on siin topeltriideid. Ja siin oli tühjus. Ja üks tekk. Ja tegelikult siin olid enne riided. Nüüd siin meil on voodiriided, mis me pidime maha viskama. Siis meil on siin voodi, mis on paljas. Meil on kummust, on veel üks kakk. Ja need voodinulgad on väga õudsed. Ja... Vaade meie luksus resortis. See on radikas. See on radikas. Mis asja? Meie haustu. Loodan teile meeldis. Okei. Ma pole oma rääkinud, aga meil oli vahepeal just... Meil oli vahepeal siis Anastas ja... Ma ei tea, mis selle tõrge nüüd oli. Iga tõest tema loeng. Mingi mindsetist ja kvaliteetsest tantsutest. Ma ei tea, mingisugus vahe. Ja nüüd mul on poole viin aega, sest ma lähen enda tantsõpetajaga koos Hiiumaale. Ma ei ole üldse kiindel, et te midagi kuulete, nii et ma nagu väga karjon. Igatahes, ma lähen koos temaga Hiiumaale ja mul on poole viin aega, nii et ma tellisin endale takso ja ma lähen Porgaardisse ja lähen vaatan seal ringi. Nii et praegu on kell 2 läbi 20 minutit järgmiseks. Aga tšau! See lendas just sa siit olla, ära siis ma kardan veis. Ma olen nagu siin puhalsu. Okei. Käsin just rahvaraamatus ja võisin enda Jamie Oliveri raamatu. Ma katsin ainult kõik retseptide. Thank you.
valmiikset uunokorjimiset. Ja ne on mega head uunotreusut. Niin hemmat. Ja nyt se mä teen minkä homma. Taakeni sen tästä kokki. Vattapä. Joo, kyllä on nyt kohe. Kyllä on 14.40. Ja jakan minä mukku jo. Töpön silläkin. Ja just sodasin ihmaa. Hän kiristi jo. Ja mun perässä on nyt, että autoa pesin sinne. Mä olen sinkiruolla tänään. Ja poisin sinkiruolla. Tässä rääkitä endokyntest. Sest neillä ja satoraat mun need kristallid juba tulevad ära. Ja need ei püsi üldse hästi. Ja need hakkavad mul nagu mega kiiresti ja kergesti ära tulema. Plus ma teen need nagu mega kaua. Ma teen need nagu 2-4 tundi. Ja siis ma mõtlesin, et miks mitte osta endale presson küüned. Sest need glowberry-omad pidid püsima nagu mega hästi peal. Kuni 3 nädalat. Mul ei püsi need nii kaua isegi. Okei, see on kuni 3 nädalat, aga nagu siiski. Plus need näevad mega real välja. Nagu mega real. Ja need on 19 juuri ühed küüned. So, ma hoian aega kokku mega palju. Ma saan neid kanda rohkem või nagu kauem kui neid, mida ma ise teen. Ja kooli kõrvalt mul lihtsalt ei oleks aega, et teha neid mingi 4 tundi on ju. Okei, no tegelikult kui ma teen mingi easy mingi disaini, siis ei lähe mingi 4 tundi aega. Aga lihtsalt kui ma hakkan tegema näiteks prantsust, siis läheb mul ikka retsilt aega.